Läksime avaveemõrdasid püügile asetama. Sõitsime muuli vahelt välja, olime umbes 10 minutit sõitnud ja mootor jäi seisma ja siis mõtlesime, et mis küll viga saab olla, aga Heino oli roolis ja vana Rahu ise tõusis püsti, läks sinna kütusepaagi juurde, keeras korgi maha. Sealt ei kostunud midagi, et sellega on kõik öeldud. Et seda on nii hea meenutada, kuidas vana Rahu ise sai kohe aru, milles asi on. Mina olen Tarmo Luks. Ma olen 4. põlve kutseline kalur ja põline Pärnu linna poiss. Naise jaoks on kõige suurem probleem see, et kui ta küsib mu käest, et mis kell ma tulen, siis ma ütlen talle, et ma ei tea. Kui sa oled merel ja sa tõstad mõrra üles, siis sa kunagi ei tea, mis seal sees on. Ma olen ühe mõrra juures olnud 7 tundi sorteerinud kalu. Sellest tulebki, et kui ma olen merel ja ta küsib mu käest, et mis kell ma jõuan, siis et ta teaks ka oma asju planeerida, siis tema jaoks ongi kõige raskem see, et ta ei saa minuga teatud ajahetkel, näiteks kevadel mingitel päevadel, ta ei saa minuga arvestada. Nii nagu inimesed arenevad, nii arenevad ka hülged, muutuvad mugavamaks ja laisemaks. Nad on õppinud paremad palad meie eest mõrrast ennem kätte saama, kui meie saame neid välja võtma minna. Nii et siis need kollased poid on hülgepeletid, mis me paigaldasime vette, et neid meie püünistest eemale hoida. Hülgepeleti on selline agregaat, mis akutoitel annab edasi signaali, mis siis peletab hülged väidetavalt umbes paarisaja meetri kaugusele sellest peletist. See tekitab nendes ebameeldivust ja nad ei tule sinna lähedale. Sügiseti püüame 4 koos, et oleks veidi kergem. Meil on vennad Kalle ja Villu ja siis on Priit, kellele me koos püüame. Priit on selles nii-öelda pundis juba vana tegija ja oli enne mind. Mina tulin isa juurde ja siis, kui isa ja tema eakaaslane lõpetasid, siis me tegime Kallele ja Villule ettepaneku, et hakkasime 4 püüdma. Me oleme enam-vähem üheealised ja klapime. Minu ideed tihtipeale võtavad neid kukalt kratsima, aga suurem osa ajast ikka tulevad muga kaasa, aga nad hoiavad mind ka 2 jalaga moodi. Tarmo on siuke lahe mees, kellega on hea koostööd teha, et ta on töökas ja tunneb kella ja igatepidi vinks-vanks. Igal ühel on oma ülesanne mere peal, mis tööd ta teeb ja kõik teavad, mida ta teeb. See on väga mõnusasti sisse töötatud süsteem. Kui sulle näiteks mina ütlen teisele paadile, mida nad võiksid teha, siis merel on niimoodi, et kui sulle öeldakse, et sa pead seda tegema, siis see tähendabki, et seda sa pead tegema. Kalurina
Ei, ta on rahulik, ei meil paadis sükest valju häält tavaliselt ei ole, et siis peab olema midagi väga tõsist või asja, et kuidas see tuntud filmis öeldi, ega meri mõura, poll ja salli. Saame aru, kui keegi teeb pea ja ei pea seda siis käte ja jalgadega seletama hakkama. Ma ei olnud selline poiss, kes käis isaga kogu aeg merel kaasas. Et mul ei olnud sellist sundi, et mulle öeldi, et poiss, nüüd tule appi ja tule kaasa. Et kui mulle pakuti ja kui mul oli aega ja tahtmist, siis ma käisin, aga neid kordi ei olnud palju. Aga siis, kui ma tulin kaitseväeteenistusest, siis isa ütles, et kas sa nüüd tuled ja proovid ja hakkad kaluriks või teed midagi muud, et nüüd on nagu see aeg otsustada, et meil on vaja kedagi enda juurde, kellega koos seda asja teha. Ja siis ma mõtlesin, et ma proovin ja ma pean nagu kogu südamest tunnistama, et ma ei kahetse. Minul on kutselise kaluri püügiõigus nakkevõrkudele ja erinevat liiki mõrdadele ja ka kastmõrdadele, millega siis püütakse räime. Oma püünised ma kas lasen teha või siis teen ise, vastavalt sellele, kuidas mul on aega ja kui kiire selle asjaga. Sõltuvalt sellele püünise asukohale siis kasutame erinevaid aluseid ehk kalalaevu, et kõige väiksem, millega ma käin, on 5,5 meetrine. Kõige suurem, millega me kevadeti siis kastmõrrast käime räime toomas, on 12 meetrit pikk. Ja siis seal vahepeal on veel nii-öelda lappaja tüüpi paadid, mis on 8,5–9 meetrit pikk. Minu jaoks on minu kõige suurem vara on minu aeg ja selle mõttega saigi ehitatud siis uus paat, millega saab pikki vahemaid kiiremini läbida. See ajavahe on kuskil 3–4 korda. Seda paati ehitati Orissaarest. Selle paadi põhja või siis korpuse ma ostsin 4 aastat tagasi Soomest. Seda on nüüd nende aastate jooksul ehitatud vastavalt võimalustele, siis soetatud mootor ja tehtud keretöid ja tehtud on ta siis Orissaare külje all siis toredas väikses kohas nagu Saikla. Suvel me kala ei püüa, kuna kevad on hästi intensiivne. Näiteks sel kevadel mul oli järjest 63 tööpäeva. Suvel alates jaanipäevast kuni 1. septembrini me kala ei püüa, siis me puhkame. Septembris hakkame jälle või augusti poole pealt hakkame jälle kala püüdma. Ja siis vääriskala ehk siis lõhet ja koha ja siiga realiseerime jälle otse inimestele ja ahvenat jälle tööstustele, kellele tuleb ka tööd anda ja neid vee peal hoida. Talvel, jaanuar, veebruar, märts me püüame jää alt võrkudega ja püüame koha. Kui koha hind on piisavalt kõrge, siis anname tööd ka tööstustele. Aga kui hind
läheb alla, siis kõik kala nii-öelda, mis me püüame, fileerime ja müüme siis inimestele ja ka kohvikutele ja paneme ka külma vaakumisse ja siis realiseerime seda jooksvalt. Siis kui tuleb kevad, siis on kalamahud on suured, siis saavad tööd tööstused. Me püüame aastas 300–400 tonni räime, 5–60 tonni tinti ja ahvenat võib-olla 10–20 tonni, et need kogused on piisavalt suured, et nendega nagu ise midagi peale ei hakka, et siin juba on eelnevad kokkulepped, kellele me selle kala anname, kes külmutavad selle ära ja pärast siis realiseerivad seda. Me sööme kodus iganädalaselt vähemalt 2 korda kala ja kindlasti on meil kodus külmkapis ka marineeritud angerjad ja silmud ja sügavkülmas ka kindlasti kalafileed, kui kellelgi on kiire soov panna peolauale kas ahvena või kohafileed, siis mul on kodus kindlasti külmas olemas, sest neid inimesi, kes ärkavad liiga hilja, on väga palju. Et see varu peab kindlasti kodus olema. Paljude jaoks ei ole lihtne ärgata öösel kell 1 ja minna siis merele. Ja siis minna magama õhtul kell 8 ja ärgata jälle kell 1. Paljud ei harju sellega ja see on nende jaoks mõeldamatu. Samas ei ole mere peal ka nii-öelda füüsiliselt kerge, et ilusa ilmaga ei ole probleemi, aga kui on tuul ja kõik on sinu vastu, siis on ikka raske. Ja kui sa päevast päeva oled unevõlas, siis see ka koormab sind nii vaimselt kui füüsiliselt. Kerge ta ei ole. Mis amet üldse elus kerge? Sükest ametit nagu ei tea. Kaluriamet on ka. Vahest on kerge, vahest raske. Sa oled ise oma aja peremees põhimõttel. Kevadel on rohkesti tööd, siis tuleb tööd teha. Aga siin sügis ja suvi ja siis on vähem. Et on nagu rohkem vabadust. Minu jaoks ei ole see lihtsalt amet, vaid on elustiil. Samas on see merel käimine selline rahustav, aga sa pead olema ka kogu aeg kohal. Ehk sul mõte peab töötama, et nii kui sa lubad endale vähegi nagu vähem valvsust, siis asjad juhtuvad. Seda on elu näidanud. Kui vanad mehed lõpetasid, siis oli noori vaja juurde. Nii me siia sattusime. Noori kalureid ikka tuleb, et kellel on võimalust ja saavad omal püügivahendid soetatud, ikka tahtjaid oleks. Mulle meeldib olla iseenda peremees. Kutselise kaluri elukutse seda pakub mulle, et kui ma peaksin tegema mingit teist tööd, siis ma arvan, ma vist ei saaks olla palgatööline. Ma olen harjunud otsustama ja mere peal sa pead võtma vastu otsuseid ja kindlasti on kergemaid ameteid. Aga et seda võlu, mida ma igapäevaselt sealt lainete vahelt saan, et seda igal pool ei ole. Nii kaua kui jõudu ja tervist on, nii ma tahan künda merd. Värske õhk ja põsed on punased, see on kõige parem.